Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Felina a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, first time ko ti nakiayan-ayat ket nakaragragsakak. Awan makunak ken ni Charlie gapu ta mariknak ti panagayatna kaniak. Ngem sabalin ti napasamak iti udina." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Felina ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Oh, adtoy ti regalo kenka, friend. Pasensiaamon dayta binungonko, a. Unaykan, Felina. Saan met a dayta ti nasken. Ti importante ket immayka. Ay na, mano met la dayta, ngay? Happy birthday, Angie! Oh, Charlie! Naimbag ta nakaumayka. Mabalin kadi a saan? Ket kasangay ti napintas a gayyemko? Patiray-okannak manen. Ay, wen gayam, yam-ammok kenka ni Felina. Friend ko ken office mate ko. Felina, isu ni Charlie, friend ko met laeng ken kalugarak. Hello, napusaksak a dayag. Hello met kenka. Ah, sige, ituloyyo ti agsarsarita, a. Ta kitaek no simmangpeten ni Daniel. No apay ngamin a dikay pay la naggiddan nga immay, Felina? Napan pay ngamin nagpapukis. Isu nga immunaakon. Ken nalabit a napan gimmatang iti regalona kenka. Kasta kadi? O ala, agsarsarita-kayo pay, ta innak kitaen idiay ruar. Amangan no simmangpeten. Sige. Adda gayam napintas a gayyem ni Angie. Agyamanak. Mabalin kadi a maala ti cellphone number mo, Felina? Sige. Awan parikut iti dayta, Charlie. O ania? Okay kayo laeng ditoy a dua, Felina? Charlie? Wen, Angie, okay na okay. Awan pagdanagam kadakami, friend. Asikasuem latta dagiti sangailim. Makaammokamin iti bagbagimi. Okay. Panawankayo pay ngarud. Mapanak iti ayan ni Daniel. Ammom, napintas ni Angie. Ngem adayo a napimpintaska. Ania? Pudno ti ibagbagak, Felina. Kitanto pay laeng, ad-ammoka a makita, ket nakayawanak kenka. Ha? Ay, dinak man angawen iti kasta, Charlie. Saan man. Pudno ti imbagak. Ken maysa, awan dakesna. Gapu ta awan met kaayan-ayatko. Dayta laeng, a, no addan kaayan-ayatmo. Awan pay kaayan-ayatko. Yes! Ha? Ania a yes? Kayatna a sawen, nawayaak a mangarem kenka. Ni, apay met ta nakasta ti ibagbagam? Ita laeng a nagam-ammota. Ngem armennak a dakusan? Awan dakesna, kunak manen. Ngamin, agpadata a nawaya. Ken pudno ti imbagak, Felina. Ita laeng a nakitaka, ngem nakayawanak a dagus iti kinapintasmo. O ania, agawidka kadi metten, Charlie? Aggiddantan nga agpakada. Sige. Manang Felina, kasano? Umunakan nga agawid. Agbatiak pay ditoy, ta tumulongak pay nga agidalimanek. Sige, Daniel. Sige, Charlie. Panawankayo pay. Am-ammom ni Charlie, Daniel? Wen a, iti naminsan, inyam-ammo kaniak ni Angie. Ah, kasta gayam. Sige, panawankayo pay ditoy. Tumulongak nga agisimpa, a. Apay a manang, kuna ni Daniel kenka? Kabsatko. Isu ti buridek a kabsatko. Ah, kasta gayam. O kasano? Agpakadata metten ken ni Angie. Ta agkuyogtan a rummuar. Sige. Inta ngarud agpakadan. Saanta nga agbayag ditoy park, a. Diak kayat ti marabian. Saan a bale. Itulodka idiay balayyo. Saanen. Ay, umayka. Agpagnapagnata pay. Sige. Ket tapno naragragsak, ag-holding hands ta. Ti imak, Charlie. Kastoy ti kayatko. Tay naka-holding hands ta a magmagna. Charlie, amangan no inaunaak ngem iti sika. 32-kon. 28-ko met. No kasta, inaunaak a talaga ngem iti sika. Awan aniamanna. Saan nga importante no inaunaka man. Ti napateg, naragsakta nga agkuykuyog. Hoy, Felina. Apay a maymaymayanka dita? Ania ti pampanunotem? Sangsanguem met lattan dayta computer, ngem dika met agkutkuti. Ay, diak ammo ti riknak, Angie. Nainlabak sa metten ken ni Charlie. Ay, diak metten maiwaksi iti panunotko. Isu lattan ti pampanunotek. Nataer ngamin ni Charlie. Awan kano girlfriend-na. Siguro. Ngamin, awan met ammok a girlfriend-na ita. Ngem saanak a basta agtalek. Amangan no addan kaayan-ayatna. Nasken a takuatem. Gapu ta playboy daydiay a tao. Diak ammo itan a no nagbalbaliwen. Ngem no ita, awan met ti ammok a kaayan-ayatna. Kasano a masiguradom dayta? Awan nasasaona kaniak. Diak pay dinamag no sadino ti pagnanaedanna. Adda ab-abanganda iti kasinsinna. Mabalinta a sarungkaran idiay dagusda no kayatmo. Sige, sarungkarantanto. Kayatko a makita ti pagnanaedanna. Agyamanak iti panangsungbatmo kaniak, Felina. Naragsakak unay. Ad-adda pay ti ragsakko, Charlie. Ay-ayatenka, Felina. Ay-ayatanka met, Charlie. Mabalin kadi nga agkak ta bibigmo? Sipapalubosak, Charlie. Oh, Felina. Charlie. Ay! Ha? Ania ti ar-aramidenyo dita paraangan? Ni Tatang. Hoy, lalaki! Agawidkan! Rabiin! Wen, Tata. Na, wen, Tata, kunam. Ngem dika met aggunay. Sorry, Charlie, ah. Ta talaga a naunget ni Tatang. Okay laeng. O, sige. Agpakadaakon. Hello, Felina. Mabalin kadi nga awisenka? Dika agdanag. Itulodkanto nga agawid. Ha? Pangawisam koma kaniak, Arnold. Agpagnapagnata idiay parke. Kalpasanna, inta mang-restaurant. Sorry, Arnold. Ngem adda date ko kalpasan ti trabaho. No kasta, addan kaayan-ayatmo? Wen. Kasta kadi? Isu a mangkitaka laengen iti sabali nga i-date mo. Sorry, ha. Felina. Ammok, Arnold. Idi pay laeng nga adda riknam kaniak. Ket madlawko la unay dayta. Ngem sorry a talaga, ah. Gapu ta awan mariknak a panagayat kenka. Wen, maawatak, Felina. Nupay kasta, addaak latta ditoy. Agur-uray iti panagayatmo. Wen, Felina, dika agdanag. Gapu ta sika laeng ti ay-ayatek. Agyamanak, Charlie. Ket kayatko nga ibaga, no adda kasapulam, ibagam laeng kaniak, ta ipaayko. Sabagay, adda natalged a trabahom idiay munisipio. Isu nga agsusueldoka latta. Idinto ta siak. Diak latta maawat kadagiti pagap-aplayak a trabaho. Aganuska, a. Maawatkanto latta. Naimbag la ketdin ta addaka a mangmangted iti kasapulak. No awanka, diak la ammon no ania ti biagko. Ta diak met kayat ti agawid idiay probinsia. Gapu ta ad-addan nga awan masapulak a trabaho idiay. Awan parikut kaniak, Charlie. Ibagam latta no ania ti masapulmo. Ipaayko, basta la ketdi kabaelak. Agyamanak. Ala ngaruden. Ipabaludta dagita makan a dita naibus, ta yawidmon. Imbag la a kanenyo iti kasinsinmo idiay dagusyo. Agyamanak unay, Felina. Ania kadi ti kunam nga ibagam kadakami ken ni Tatang, Daniel? Tatang, Manang Felina, agkalaysakami ken ni Angie a kaayan-ayatko. Isu nga intayto makisarita tapno mapagtutulagantayo no kaano ti kallaysa. Apay, nakasaganakan nga agpamilia, Daniel? Awanto pay balaymo. No mangasawaka, nasken nga adda balaymo a pagnaedanyo iti bangonenyo a pamilia. Napagsaritaanmin dayta a banag, Tatang. Sabagay, agpadakayo met nga addaan iti natalged a trabaho. Isu a, sige, agkallaysakayo no dayta ti kayatyo. Agyamanak, Tatang. Ngem ne, inunaamon ni manangmo. Ha? Awan met dakesna, Tatang. Apay, sika, Felina, kaanoka met a makikallaysa? Makiin-innagakka kadi lattan idiay istambay a boyfriend-mo? Ania nga istambay a sasawenyo, Tatang? Nangngegko iti naminsan ti isaritaanyo a kunana nga awan trabahona. Ket addanto a, isu ngarud nga agsapsapul iti panggedanna, Tatang. Ahaw! Kasla awan pammatik iti daydiay a boyfriend-mo. Kasla babaero. Ania? O ania? Igatanganka iti sapatos ken pantalonmo? Agraman jacket tapno kompleto. Ania? Isu ngarud nga immayta ditoy mall tapno igatanganka iti bado ken sapatosmo. Ay, kua, Felina. Mabainak a mangibaga. Ngem, ikuartam latta koman. Ngamin, awan pagbayadko iti abang. Kababain met ken ni kasinsinko. Isu la a kanayon ti agbaybayad iti abangmi. No apay ngamin a saanak man la maawat kadagiti ap-aplayak a trabaho. Ah, kasta kadi. O sige, awan parikut. Itedko laengen a kuarta kenka. Kaasika met. Ken igatanganka latta iti badom, a. Ngem kababain kenka. Kaayan-ayatnak. Isu nga awan ti rumbeng a pagbainam. Ken intanto pay idiay grocery. Ta aggatangta iti masapsapulmo iti kusina. Wen, Angie, naragsakak no maipaayko dagiti kasapulan ni Charlie. Ne, kitaem a, friend. Amangan no sobra metten. Imbes nga agsapul iti panggedanna, mangnamnama lattan kenka. Amangan no pagbagbagasannakan. Adda nag-applyanna iti trabaho, ngem awan pay awagda kenkuana. Kasta? Kaasi met ngamin no baybay-ak. Ay, unayen ni Charlie. Ta agab-abuson sa metten. Okay laeng, Angie. Ngamin, naragsakak iti ayan-ayatmi ken ni Charlie. Okay. Ngem, mapantanto man idiay dagusda iti kasinsinna inton malem. Ngamin, dinak pay impasiar iti dagusda iti kasinsinna. Sorpresaenta ida. O, sige. Dumagastanto iti restaurant. Ta ag-take out ta iti isangpetta a taraon. Mabalin kadi nga awisenka, Felina? Awan met siguro date mo ita. Apay kadi a dagulitka, Arnold? Mabalin kadi a sardengannakon? Imbagak metten nga addan kaayan-ayatko. Awan met dakesna. Awisenka laeng nga agpasiar. Ania laengen ti makuna ti kaayan-ayatko? No maammoanna nga agkuykuyogta nga agpasiar. Sige. Sorry ngaruden. Ken sardengannakon, Arnold. Ta talaga nga awan panagayatko kenka. Sige, innak ag-time out ta rummuarakon. Sapay koma, ta madanonta ni Charlie iti dagusna. Sapay koma. Dimo pay la ngamin inawagan, ta impakaammom a mapanta. No awan idiay dagusna, di urayenta a sumangpet. O, sige. Manong, iti kannigid a kalsada. Siguradoka kadi iti pagturongantayo, Angie? Amangan met no nayaw-awantayon. Naminsanak laeng a napan iti dagus da Charlie, ngem diak malipatan ti dalan. Hello? Hello? Ayan ni Charlie? Masikog. Naawaten iti inaplayana a trabaho, manang. Ngem saan pay met a simmangpet. O, sige, umunegkayo. Pasensiakayon a. Ngamin, kape laeng ti mabalinko nga ipasango kadakayo. Agyamankami. Ania itayan ti naganmo, ading? Delia, manang. Sika kadi ti kasinsin ni Charlie a kunana a kaduana nga agab-abang? Idi damo nga immayak ditoy, lalaki met ti kaduana. Pimmanawen diay kasinsinna. Ngamin, nagapada a dua gapu kaniak. Saanko nga ay-ayaten diay kasinsinna. Ngamin, ni Charlie ti ay-ayatek. Ania? Isu kadi ti ama ta sikogmo? Ket no kaayan-ayat met toy gayyemko ni Charlie? Ngem, kabulanakon, manang. Saan a mabalin daytoy! Linokonak ni Charlie! Kuarta la gayam ti kayatna kaniak! Saan a mabalin! Felina, agparbengka. Ay, diak ammo a kasta, manang. Sorry. Sorry. Awanen bain daydiay a Charlie. Linokonak! Nauraymi ni Charlie iti daydi a gundaway, ket impapasko ti sakit ti nakemko babaen iti panangtungtungpak kenkuana. Winaswasko metten ti ayan-ayatmi iti daydi met la a gundaway, ket ita, awanen ti komunikasionmi. Toy pagayammo, Felina. Agyamanak, pagayam Felina, iti daytoy a pakasaritaam. Iti sumaruno a makiayan-ayatka, saanka koma a nalaka nga agtalek. Penkem pay nga umuna no talaga nga ay-ayatennaka wenno kuarta laeng ti kayatna kenka. Ala, agpaay met nga adal daytoy kadagiti dumdumngeg. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Felina a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.